Peb tus yuav dhia, peb tus yuav dhia. Ua, txav deb zog, txav kom deb zog. Peb tus no yuav dhia tod. Saib ntsoov no, saib ntsoov no, xob kheev no mus txav. Koj mas ib ntsis yuav tus yeej mas phải thưởng yau lawm. Kwv Yij koj txav deb zog. Txav hauv cov txav. Dab laug, hauv pas pos cawv txav. Nyuj nrau yooj tsis ua cas na. Taj yam dab tus nyiaj rho hauv tus. Yog tus dhia dhia ceev thiab lawm. Yog tus no yog tias mej txhob txhib rau tus no ntaus pam thawj tus tod xwb no. Yog tus no ib txwm nyuj ntaus pam thawj. Lawv tsis pub ntaus pam thawj no ne. Tsis pub ntaus pam thawj mas tus no tsis kam nrau. Đấy, để con đấy nó lâu thôi. Tsis ntag. Mau luaj ne, mau luaj ne. Txhob zam kiag, nyob yus teb chaws lawm txhob zam kiag. Tas tas tas. Tab peb pob tab kiag muaj na. Tsis ua cas, tsis ua cas, txawj koj kwv tsis ua cas. Tav, tav, tav txhob tau nrau siab. Tav, tav. Kav, kav, kav. Ua, mej txhob ua li ko mas kuv tsis yuav tau mus pem pub nyiaj cas na. Txhob coj mus tus ko, tav pem ko, tav tiag pem ko, tav tiag pem ko los koj txhob coj mus. Nej khiav tom ko, nej khiav tom ko, khiav tom ko. Ua, khiav los lawm pem na, khiav los lawm pem, em nói không nghe. Tsis lawm, tus no yuav khiav lawm, tus no yuav khiav lawm. Pab lawm.